Bên bờ sông hít thở không khí trong lành một tí các bạn. Đây là cuộc sống của những người tị nạn các bạn nhé. Ở dưới tôi có hình ảnh bên công an bên xã Ia Grai hả? Xã Ia Ke, huyện Phú Thiện. Ở đây có Vũ này, rồi Ma Khiêm hả? Sar Bắp, rồi Châu Lọ. Cái gì? Các bạn, Nay Tim với là Ai Kren hả? Ma Ren. Đây hình ảnh này. Những người này đàn áp những người Gia Rai các bạn nhé. Ở đây tôi có bốn người nhưng mà ba người là công an. Một là ông Ma Kren các bạn. Hiện nay tôi có hình ảnh để chiếu trên màn hình cho các bạn xem nha. Giống như chúng tôi cũng có tự động xoay, mình chạy đến đâu là họ xoay tới đó. Tơ pơ djơ̆ ih dih mơ̆n hă? Pơ djơ̆ ih mơ̆n hă? Anŭn mơ̆ ñu mơnuih mrâo rai. Kơ jơ̆ dah bí mật mơ̆n. Tơ ƀuh anŭn công an xã kơ? Xã Ia Ke, huyện Phú Thiện, ƀing ñu tlâo čô. Ƀing ñu tlâo čô anai. Anăn ñu sa anai, anai Tim. Vũ, anai pô lă. Bắp. Siu Bắp. Sar Bắp. Ƀing ñu tlâo čô, laih anŭn rup Ma Kren, kơ anŭn ƀuh. Anai kâo hiăp lăm mơ̆n kơ lăm Dak Lak News. Lăm kênh Dak Lak News mơ̆n mơ̆n, hiăp mơ̆n kơ đây. Tui dah anai jing bruă, dah yôm phăn snăk, tui dah rup anai ƀing ñu kơnang pơsat. Sat anai gah dêh lĕ, ƀing ta Thái Lan anai, lui pơk ma, lui rơpa mŏ nah, ngăn drăp lăm či čang bruă. Anŭn jing brơi ñu hạn chế Messenger kâo thâo ôh. Anŭn kâo đĭ Messenger mơkŏn, anai lĕ Messenger wĭt lĕ ñu trở lại laih. Anŭn ƀing ta, ƀing ta lăng yơh rup anai. Jing rup kâo anŭn phóng to Yuan lĕ, anŭn phóng to ƀuh yơh ƀing ñu pă čô sa Ma Kren. Tơ ƀuh ƀing anai. Anai jing kâo mơ̆ng mơ̆ng dŏ tơ hăng ia, dŏ anŭn mơ̆n. Anŭn lĕ kơ tui ƀă. Dŏ hăng ia, ƀuh lăng ƀing ia lăng kênh anai. Kênh anai jing lĕ ta lĕ ƀuh kơ phrâo yơh anai. Ƀuh nao yơh. Ƀuh nao yơh jing anai kênh anai. Ƀuh mơ̆n. Kâo mơ̆ ứng dụng tự động xoay, yang đây. Anŭn vừa quảng cáo tự động xoay vừa ta ƀuh anŭn gah, hơ̆ng gah rup kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngă sat anai gah ta. Pơtlon kâo mơ̆ sa sang đê, sa sang đê anŭn, sang, lĕ sang đê, sang Jrai ñu mơ̆ tur, mơ̆ krŭm. Kâo mơ̆n. Anai anŭn kâo một thời gian ngă YouTube ôh, kâo ngă kâo trực tiếp Facebook. Anŭn kâo brơi lăng lăm rup kơnuk kơna cộng sản anai, kâo biă kơ mă rup sa dơ̆ng. Anai pô anai ih krăl mơ̆n a ñu. Ih krăl mơ̆n rup pô anai hă. Anai, anai Tim anai hă. Jrai ta ih. Anai Tim ih ƀuh yơh rup anai, rup anai Tim. Ñu plei Rơbai ih. Ñu anai ngă sat Đêga ta. Băng Tết ih. Hrơi tơ anŭn, tơ anŭn tơ ta mơ̆ lŏn čar mơ̆ pô kiăng khăp kơ ñu. Tin kơnuk kơna cộng sản kiăng khăp mơ̆ kơ ñu. Anŭn ta ƀuh lĕ anai, anai Tim, ƀuh ta ñu anai, gương mặt của anai Tim. Tức là tay sai cho cộng sản Việt Nam, đàn áp người Gia Rai. Rất là tàn ác, tàn độc. Các bạn, đây tôi có hình ảnh một số người cung cấp cho tôi. Đây, tôi đăng lên trên Facebook các bạn. Đây các bạn hình ảnh của ông này. Giết này. Tức là giết anh em đồng loại của chúng ta giống như Adam và, xin lỗi, giống như Cain và Abel các bạn. Giết anh em mình vì giành một cái chức vụ nào đó thôi. Đây cũng vậy, để giết anh em mình muốn cái chức vụ, muốn tiền, čang sĭ kơ prăk, sĭ Yuđa Iskariôt, sĭ Khua Yang Yêsu. Ta ƀuh yơh. Phung anai phung mơ̆ mơ̆ hiam klă ayŏng adơi, phung anai ngă sat anăk Đêga ta, Jrai ta. Phung anai pơdjai anăk Đêga, Jrai ta. Phung anai mă bruă kơ ngă, mă sat Việt Nam. Kơnh kâo gửi nao ƀơi mơčăm, brơi mơčăm thâo krăl pô anai, mơčăm thâo yơh, pô anai. Anai jing jih jang bruă anŭn. Brơi anŭn mơčăm kơ mơ̆ kâo yơh dah, Facebook kâo bị hạn chế, anŭn kâo ƀu thâo mă ôh, anai kâo mơ̆ rup dah kơnh kâo gửi kơ mơčăm, phung mă bruă lăm čar Mi rih, čang thâo krăl, pă, Đêga, Jrai, mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anŭn pô ñu anai jing anai Tim. Anai Tim laih anŭn lu công an dơ̆ng, gah ƀu thâo krăl ƀô̆ mơta ôh, anai pơmă rup dơ̆ng. Anai dơ̆ng anai lĕ mơnuih mrâo anai công an Yuan anai, tơl thâo anai, krăl anai. Krăl anai hă. Mơnuih mrâo ayŏng adơi. Phung kơnuk kơna Yuan anai. Rup anai kơ mă, anŭn ƀiă kơ, anŭn anai. Anai prong anai dlông anai. Anai. Ayŏng adơi lă ñu anai phung Yuan. Phung Yuan anai, ñu Yuan ñu ngă pơkơdơ̆ng, ñu Yuan ñu tlĕ lŏn ala ta, pơkma ta mơ̆ng thŭn 1975, hrơi 30 mlan 4. Anai tơnap anai dŏ klâo hrơi lŏ, truh mlan 4. Truh hrơi 30 mlan 4. Phung kơnuk kơna Cộng sản ñu hơdơr hrơi, ñu mă lŏn Đêga ta, anŭn ta anŭn. Ñu mơak ñu, mơ̆ ta rơngot, mơ̆ng mơ̆ ta Jrai ta hơ̆k mơak bĭt hăng ñu. Anŭn hrơi lĕ, hrơi truh hrơi mơ̆, anăk Đêga ta mơ̆ lŏn čar, ñu mơ̆ tơlơi hơ̆k mơak sa truh hrơi anŭn, ñu srăng mơ̆ tơlơi phat kơđi. Lăm čih tơlơi anŭn, tui hluai tơlơi ñu, tơlơi ñu mă, ñu pô. Ƀuh yơh ayŏng adơi, anai kâo trŭn hăng rup anai. Tlâo čô. Tlâo čô. Lăng anai pơ Việt Nam tơ mơmŏt yơh anai, ƀơi anai ka mơmŏt ah. Yua yang hrơi lĕ mơ̆ng anai kơ. Yua lĕ anai anai, ƀơi anai ka mơngač anai, kơ mơngač anai. Lăng. Anai khu biệt thự kơ tơ̆ng anai. Khu biệt thự. Kơ tlôn kơ tih mơ̆ khu biệt thự, ƀuh mơ̆n hă? Khu biệt thự kơ tlôn tih. Tơm anŭn ayŏng adơi, lăm leh. Sai. Kơ ta hiăp dơ̆ng. Kơ ta tiếp tục bit bit dơ̆ng. Nah.